Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu hahú halo konsultasaun ho ekipa ne'ebé halo revizaun ba kurríkulu ensinu báziku terseiru siklu. Ba jornalista sira iha salaun Nian Martin, Balide, segunda ne'e, Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, Dulce de Jesus Soares dehan, objetivu husi revizaun ne'e, tanba iha tinan hirak liubá halo ona revizaun ba primeiru no segundu siklu. Ohin, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu hahú halo konsultasaun ho ekipa ida ne'ebé mak halo revizaun ba kurríkulu ensinu báziku terseiru siklu. I primeiru objetivu husi revizaun ida-ne'e, tanba iha tinan hirak liubá ita halo ona revizaun ba primeiru no segundu siklu, entaun agora tuirmai iha oitavu Governu Konstitusionál iha programa hatudu katak ita halo revizaun ba kurríkulu terseiru siklu, atu nune'e atu bele garante aliñamentu husi kurríkulu ne'ebé mak ita halo tiha ona. Dulce akresenta, iha ekipa ida ne'ebé lidera husi timoroan rasik, apoiu husi estranjeiru balun, maibé kompozisaun di'ak, tanba timoroan sira mak lidera iha prosesu ne'e. Jacinta Siqueira, Charlie Junior, STL News.